Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Mon konmans avek volleyball. I reste ankor en mwan avan tournwa KVB Zone 7 ki pou fer isi. Zisteman, Federasyon Volleyball in konfirmen ki sa tournwa pou fer depi le 3 ziska le 10 Mars, Palais des Sports. Sa sanpyona pou vwar partisipasyon bann lekip sanpyon e vis sanpyon bann pei Losean Endyen, prensipalman Moris, Madagaskar, Mayotte, Komor e byensir Sesel. Nou rapel ki sa 24yenm edisyon ti ekspekte fer lannen pase, me ti cancel akoz problenm lapes Madagaskar. Bann lekip etranze i devret fini ariv dan pei le 1ye Mars, renyon teknik ki pou osi desid format konpetisyon, osi byen ki tiraz osor bann group pou fer le 2 Mars, avan konpetisyon i konmanse son lannmen. Zis pour fer rapel ki bann reprezantan Sesel dan sa tournwa Zone 7 i le de sanpyon lig, ARSU e Swimbo Pals, osi byen ki le de vis sanpyon, Praslin Girls e Premium Spikers. Mon kontinyen avek foutbol, kot le de reprezantan Sesel ki pou partisip dan konpetisyon Klib Lafrik in kit pei ozordi pour al zwe zot match premye leg ki pou byensir zwe sa wikenn. Saint Louis i byensir pe al Latanzani, kot zot pou rankontre lekip Young Africans dan Champions League, tandis ki Anse Réunion li pe al Rwanda, kot zot pou rankontre APR dan konpetisyon Lakoup Konfederasyon. Saint Louis i fer son retour dan konpetisyon sanpyon Klib Lafrik apre en bon pe letan, e ozordi zot in kite pour zot al Latanzani pour zot match premye leg kont Young Africans, lekip ki pa ankor perdi dan son dernyen trwa match Ligi Kuu Bara, ki zot Premier League. E pour Saint Louis, zot in dir ki rezilta bann match amikal resaman ki zot ti pe fer an preparasyon pour konpetisyon sanpyon klib pa neseserman pou annan lenpak lo zot performans ale. Non, tou match nou pran li serye, Jefferson. Me selman, vi ki letan pa ti dan nou faver, nou pa ti pe get rezilta nou bann friendly game. Nou ti pe get nou sistenm ki nou pou al zwe away avan. So, pour mwan, rezilta i pa en konsern pour mon kad teknik, me plito lafason ki nou pou al atak sa game away avan. E letan ou get Saint Louis la, bon pe letan zot pa ankor zwe foutbol Lafrik, ou krwar zot in pare pour donn en bon spektak la? Pour pare, wi. Me selman, letan pa ti ase, me selman pour sa en mwan, mon krwar mon kad teknik in fer en bon louvraz avek bann manrmay fizikman, moralman, zot fini pare pour sa game ki nou pe al zwe. Preski tou bann zwer kle Saint Louis ki ti ed zot fer double sezon pase i dan lekip ki'n deplase. Parmi Gervais Waïve, Carl Hall ek meyer foutboler pour lannen, defanser Bertrand Esther. I pou en pe difisil, nou konnen, me selman nou pe al pran sa lapros vreman, vreman pozitif, ki nou kapab fer enn bann pli bon rezilta ki nou kapab anmennen pour Sesel. Me selman, nou konnen i pa pou fasil ditou. Tandis ki lekip Anse Réunion, zot annan ase bon rikord ler zot zwe an deor Sesel, parey detrwa lannen pase kot zot ti draw 0-0 kont lekip Kenyan Gor Mahia avan ganny en defet 5-0 isi Sesel. Me sa fwa si zot annan en nouvo oponan ki zot pa tro konn li e li menm pa tro konn zot, sorti Rwanda, APR FC. Wi, pour friendly game, nou'n ganny de friendly game ki pa ase pour en tel match parey. Me selman, konsernan ki mannyer lekip i kapab fer, mon krwar tou coach i bezwen annan konfyans dan bann zwer. Nou pe al laba avek en lekip ki pa konn nou, e osi nou pa konn zot. Nou ekspekte en match vreman difisil. Me lobzektif se ale, eseye, gete ki mannyer nou lorganizasyon, nou kapab travay avek bokou lorganizasyon pour nou pa ankes gol. Antretan, Anse Réunion i krwar ki pour zwe away avan i en tre bon lavantaz, sirtou si zot kapab fer en rezilta pozitif. Lavantaz away se ki si ou pa concede gol, e ou kapab met en gol, en gol away i en gran lavantaz letan ou pe vin zwe, letan nou pe vin zwe Sesel. Par kont, si ou pou al back to Gor Mahia, mon krwar petet lekip sa bann letan ti bokou matir, annan bokou bann zenn ki vreman ekspoz zot lo sa nivo, i byen, e zot ava mezir zot nivo, zot osi petet, si annan ankor travay pour zot fer, pour zot kapab zwe lo sa nivo Lafrik ki nou pe al zwe. Zisteman, Ted Esther pou ganny led avek lantrener Ralph Jean-Louis lo sa misyon kont APR. Match retour pour le de lekip i ekspekte isi Sesel 10 zour apre ki zot in zwe zot match premye leg. E akote bann zwer e lekip teknik pour St Louis, i osi annan en group siporter ki pe akonpanny lekip pour sa match round preliminer. Nou zournalis Jefferson Kiledou ti koz avek de parmi zot. Ok, mon pe al konman en siporter, apre konman chairman klib St Louis, nou pe al get sa game la konman en privilez pour St Louis. Pour bokou letan nou pa'n partisip Lafrik, e mon krwar marmay pou al donn tou zot mye pour nou kapab anmenn en bon rezilta Mahé. E nou wish all bann zwer bonn sans dan zot game zot pe al zwe laba. Nou konnen pou difisil, me selman nou pou al fer nou mye pour nou anmenn en bon rezilta. Ok, David, dir nou en pti pe, fer sa deplasman ek St Louis, ki sa i reprezante pour ou? Deplasman sa ki mon'n fer ek St Louis, en gran deplasman pour mwan. Konmsi en gran laviktwar pour mwan, mon pe al ek mon tim St Louis Tanzania. Mwan, mon byen kontan ek mon tim la. Parey mon war plizyer siporter la ki pe ale. Eski zot annan en sponsor, ouswa zot bezwen pey zot tiket zot menm? Wi, annan ki annan sponsor, annan ki'n pey zot tiket zot menm, wi. Ou menm, ou ete ou? An sponsor. Ebyen vwala, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.